بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ذلك من السعيدين وبه مؤمنون ومصدقون. Tɩ woto yaa kasɛt sẽn na n paase sẽn yaa yoobe Alhaji Ahmad Kãna zoe maana a nia tɩ d na n nekd mengã la d mabiisã fãa Burkina Faso la zẽngã sẽn pa yɩ ne Burkina Faso. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم لمرضاته فنالوا الجزاء الجزيل، والصلاة والسلام على الأسطى العظماء لنا في كل نعمة سيدنا محمد الذي أرسله الله لجميع العالمين رحمة، وعلى آله الطاهرين وأصحابه وجميع التابعين، آمين. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أفمن يعلم يلا نين سني أنما tɩ bũmb ninga b sikame ilika wa fo Mohamad nengẽ n yib saba wẽnd wa tɩ yẽnd yaa sɩda faa mana bii f kõ sɩd ne rẽnda ka mana wa a na yɩ ne ninga ama sẽn yaa zoangã la yaa lamu yẽnda ka mi bũmb ye wala a yʋʋminu bii pa kõ sɩd ne wẽnd ye ka na n zems taab ye ade yaa wʋʋl lalbaabi yam bɛɛl-bɛɛl dãmba yatazakaru bãmb sagenda b menga. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويعافون سوء الحساب. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين wẽnnaam yetɩ neb ninsi bãmb pidsdame bi ahdillahi wẽnnaam alkaoole almahuzu wẽnnaam dɩkame alim ne bãmba tɩ bãmb yaa fi alimo zarra ne tɩ be alimo zarrat aw kullu ahadin sã n bar yaa alkaool gilli wala yankuzuna bãmb pa gilgde almisakam pa yilgd alkaool ye n bas liimãng ye maa faril wa wẽnnaam yet neb nins me bãmb tokdame maa amara lahu bũmb wẽnnaam sẽn sagle bihi ne bũmb ninga an yusalam n yeel tɩ b tõk yaa sẽn yaa liimãngõ wa rahmi la b tõk rogem wa gayri zalika la zẽng sẽn ka rẽnda bãmb yaɛsame rabbahum b saba wẽnnaam pʋlem beedo bãmb yaɛsame suul hisaab geelg sẽn yaa wẽnga a tʋ renga taoore. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذين wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me sabaru b maana suuri ala taati n tũ wẽnd wa bãmb deega balg wa bãmb yia wẽn-kɩɩsgo ibtiga la bãoodame wa rabbi saba wẽnnaam yaoodo la gayri la d ka zẽnge min aradi dũniyã sẽn yaa ãn nini lag ye bãmb yalsa pʋʋsg tɩrga wa ãnfaku bãmb kõtame fɩ taati sẽn yaa wẽnnaam tũudem pʋga bũmb n ninga razaqnahum tõnd sẽn dɩlg bãmb yaa sẽn yaa solgre bãmb kõtame sã n yaa vẽnegre bãmb kõtame bãmb tusdame bilhasanati tʋʋm sõng la b rɩkd n tus yaa sã n maan wẽnga wa neb sẽn ka bãng bãmb võore bilhilmi tɩ bãmb maan sugri neb sã n nams bãmb yaa besabri tɩ b maan sugr wa a nin-bãmba lahum bee bãmb nengẽ ukbata yir yaoolem sẽn yaa pẽgre alkiyaoom yir wa fo sã n ka bãng wa yaa arzẽn la rẽnd wa la illa gayru min aradi dũniyã ka sabre wa sãn na n maan sugr yaa liyukalu b yeelame maa akmala sabrahu yaa bõe yɩɩda sugr maanego ما أكمل صبره يا بني رسول مانو وصد قوته بني دفنا بام نمبا أولي آيو أبو بني تبرا وزانا على الجسئ أسوسان جوا tɩ bãmb dãmba aw la tastamit bihi laadaay bũn yĩng tɩ ra yɩ bɛɛb laad ye wa gayri zalika la zẽng sẽn ka rẽnd yaa sẽn yaa yɛl wɛ allati yɛl ninga takuna a yɩtame ligayri wajillahi tɩ yaool n ka wẽnnaam ning ye sugr maaneg sẽn yɩɩde لوجه الله يا سنا يونا منا سيانا كذنا با سيا وسو قال تعالى ذكر النبي لم وبشر الصابرين نو سكتم سندي donc aya rateka togsg waame iza kana yauma alqiyamati alkiyom daar sã n tog n ta yaa naadil munadi tɩ moon moon n boole liyakuma ahlu sabri tɩ sug dãmb yik n yalse nebã yalsdame n yi neb nengẽ wa fa yukalu lahu tɩ b yeel bãmb yaa antaliku kẽngã ila aljannati tog arzẽn wɛ tɩ malɛk rãmb seg nebã fatakulu malɛk rãmb yetame ila ayna yãmb debda yɛyne nebã yetame ila aljannati debda arzẽn wɛ tɩ malɛk rãmb yeel yaa tao tɩ b na n pa geel yãmba a yetame naam rẽ sẽn yaa sɩda. Malɛk rãmb yetame maan antum yãmb yia yɛɛne. Nebã yetame nahanu tõnd yaa tõnd yaa sug dãmba. Malɛk rãmb yetame wa maa kaana sabrukum yãmb sugr yɩ wãn wãna. Nebã yetame sabarna tõnd da maanda sugri sẽn yaa tõnd meng yĩnga ala taatullahi n tũ wẽnd wa tõnd maanda sugr yaa anin maasillahi n yi wẽnnaam kɩɩsgo tõnd maana sugr yaa alal balaya n dee balago la dee zarb wa fi dũniyã ãn dũniyã tɩ malɛk rãmb yeel bãmba tɩ lɛgr yaa bɩ ne yãmba bɩma sabartum bũ ning yãmb sẽn maan sugri wãnde yɩ neema okbada sẽn yaa yir yaoolem yanawluna wa man sala min abaihim wa aswajihim wa zuriatihim والملائكة يدخلون علي من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم. Bãmb kẽ arzen wa wa man salaha la bũn ning sẽn manege n yib saam nan nengẽ n yi bãmb pagba la bãmb koamba wa yĩn lam ya'malu baa tɩ pagb la koam sã n pa tʋme bɩ yaa mali sẽn yaa zak sab sẽn tʋme koamba yɩtame fɩ darajati sẽn yab saam dãmb darja pʋga tɩ yaa waoogre yaa lahum saam namba malɛka rãmba yadawuluna bãmb kẽedame alayhim sẽn yaa bãmb nengẽ sẽn yi rag noor woo rag noor wa sẽn yi arzẽn dag noyã a wel kusuri sã n bar yaa ɩtaas rãmba sẽn yaa bãmb kũm rẽenam sẽn yaa taataare yakuluna malɛk rãmb yetame salamu alaykum yel-sõm be ne yãmba bɩma sabartum bũn ning yãmb sẽn maan sugri fɩ dũniyã sẽn yaa ãn dũniyã wãnde yɩ neema okba daari sẽn yaa yãmb yir yaoolem والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدوا في الأرض أولئك لهم لعنة ولهم سوء الدار. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me bãmba wiigame ahadallahi sẽn yaa wẽnd sẽn dɩk alkaoole b alkaoola rɩkr poore bãmba wãoogame maa amarallahu bũn ning wẽnnaam sẽn sag tɩ b wãage sẽn yaa alkaoole n yʋʋsala n yee tɩ b tõk rogem bãmba sãamame fil-ardi sẽn yaa tẽng pʋga sẽn yaa kɩfemdo walma aasi la wẽn-kɩɩsgo a nin-bãmb yaa bɩ ne bãmba la natu wẽnnaam yel-sog zãagre na n paama bãmb yaa sẽn yaa baas wẽnga alkiyom yir wa fo sã n ka bãngẽ jahannama yaa jahannam. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله wilgame tɩ Wẽnde yabsutu riskam, Wẽnnaam yadgda paoongo, liman yasaau, ned ning Wẽnnaam sẽn date, tɩ Wẽnnaam weoog paoongo, liman yasaau, yẽ me yaa ned ninga sẽn date. Mak rãmb kɩdemame farasã batare sẽn yaa waoog meng kɩdengõ, sẽn yaa a mini vɩɩm wa a moore bɩ maana a luu bõe ning bãmb sẽn paame sẽn yaa a nũyã a dũni vɩɩm pa yɩ fɩ jãnemã yaa tɩ laayɩrate alkiyom vɩɩm pɔga illa matau rẽnda wʋm noog bilf bala yatamatau biye sẽn na wʋm noog ne rẽnda t'a yãk n looe. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. ويقول الذين نبني سيرا كفروا sẽn yaa tɩ f dãmb n yi mak yaa laola unzila hal yaa la b ka na n siki a Mohamad nengẽ wɛ sẽn yaa aya re min rabi yɛɛsa ba Wẽnd nengẽ wala nabi Musa ra saare la a nug sẽn lebg lam torsa la nabi Saal f yogemde kullahum Muhammad yeelgem yood dãmb woto yeelb tɩ Wẽnd yaa Wẽnd n menesde man yasaau ned ninga sẽn data idlaalawu sẽn yaa menengõ ka na n naf ye yẽnda sab neng n yi sẽn yaa yel-soalem ye sẽn yaa bũmb wa Wẽnnaam kãndame ele n toga dĩin yaa man anaaba ned ning sẽn lebsa menga tog Wẽnnaam nengẽ. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me sẽn kõm Wẽnnaam sɩda bãmb yõgename kulubuhum sẽn yaa bãmb sũyã bizikrillahi sẽn yaa Wẽnnaam pʋlem sõngo keelge bizikrillahi Wẽnnaam pʋlem sõngo tadma-innal kulub yõgna mumin rãmb sũyã. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن المآب. الذين Wẽnnaam yetɩ neb ninsi sẽn kom Wẽnd sɩda wa amilu bãmb tʋmame asaliati sẽn yaa tʋʋm sõm yã arzẽnna tẽng yaa a we sajarati sã n pa rẽ yaa tɩɩga sẽn be arzẽn pʋgẽ yaa yasiru rakibu zãmbd kẽndame fɩ zilliya a maasem pʋga sẽn yaa yʋʋm koabga t'a pa pasga ye bee ne bãmba wa husn ma'ab sẽn yaa lebg zĩig sẽn yaa neere wa asluha wilgame n ta yãgr yaa fɩ daar n nabi bee nabiyaam yir wa sallallahu alaihi wa sallam. Sogla tɩlgr bee yĩnga wa fɩ kulli daarin tɩ be yir fãa pʋgẽ yaa sẽn yaa tuk yaa sẽn be arzẽn pʋgẽ yaa sẽn be a pʋgẽ yaa tɩɩgã tara wila lam yaalukullahu wẽnnaam pa naane laonan sẽn yaa kõbgo la tɩ puuwa rẽnd tɩ bɩ a pʋgẽ wɛ sẽn be tɩɩgẽ yaa rẽndame t'a yaa tĩm-tĩm wa lam yaalukullahu wẽnnaam ka naane sẽn yaa tɩ-biisi la sõmgde illa wa fiya rẽnd tɩ be arzẽn tɩɩgẽ sẽn yi arzẽn tɩ yaa yamba wo a bũnda min asliya n yɛɛ yãgẽ wã ko-nina yiibu kaafuur yita be salsabil koso yita be tɩ vã woo vã yaa sẽn be tuuba tɩɩga t'a zollu ummatu poorẽ dãmb nabiyaam poorẽ dãmb sõsda be ahlil jannati arzẽn dãmb fut yaa taharuju a yitame min akmamiya sẽn yaa tɩɩgã wʋʋdo fãn-teed yaa sũm-bũndi la faas teedo yitame minha sajarat tuuba sẽn yaa wiidi sẽn ninga yaa n ning salba wã yogmã yita be sẽn yabga yaa b noy-bãs rũur yita be wa maa zakarahu lmufassiru tafsir dãmb sẽn togse fi tafsir tuuba sẽn yaa tuuba maana yaa koɛɛsã yiibu a yia koeese kasiratan sẽn yaa wʋsgo koɛɛga yembre lame innahu sajarata tuuba n boolame minallahi n yi wẽnnaam nengẽ n kõ bãmb. كذلك أرسلناك بأمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون. كما أرسلنا ولا تنوينام سنتمي سيا نبيام نام يا فو محمد تولي yaa woto yĩnga arsalnaka tõnd tʋma foo yaa sẽn yi zãma wa hakɩɩka a loogame min kabliya tao tɩ fo pa wa ye sẽn yaa zãma wa bũ ning tɩ f karem n wilgi sẽn yaa bãmb yaa allazi bũmb n ninga tõnd wẽnnaam tʋma wa ye ileka wa fo Mohamad nengẽ tɩ mak rãmba tɩ bãmb tiide birramane kolo wa rãmbi la ilaha illa huwa ali tawakkal wa ilayhi Rahman naaba wẽn la b kɩɩsẽ n yi zĩig ninga kaalu mak tɩ b dãmb sẽn yeele wakat ninga umiru sẽn wa n sagl b yaa n yeel tɩ b maan sujuud yaa lahu sẽn yaa wẽnd wa man rahman la b yet tɩ bõe la rahman naaba yeel b yaa yaa Mohamadu wẽnde rabbi la maam Mohamad saba tũun tɩlg naab ka ye rẽnda wẽnde tawakaltu mam moblem yelle ale sẽn yaa wẽnd wa mam lebsem ninga ile. Tog Wẽnnaam nengẽ. Aya kãngã tõnd sẽn na n karema sigame wakat ninga kaalu mak tɩ b dãmb n wa n yeele, b yeela Wẽnnaam nabiyaamã: in kunta, fo sã n yɩa n yaa nabiyaamã, fasayiru tɩ kẽn yaa ãna tõnd mak wa jibaal d makata tɩ mak tãms kẽne waj'al lana maan n kõ tõnd yaa fiya sẽn yaa mak yaa anharan sẽn yaa ko-soodo la ko-nin yaa linu'arrisu tɩ tõnd paam n sel tɩɩse la tõnd ko-ki wã wa b aslana vʋʋ tõnd yĩnga sẽn yaa tõnd saam dãmb yaa sẽn kaeb yaa yukallimuna tɩ b gom n togs tõnd yaa n yeel tɩ foo yaa fo yaa nabiyaamã. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. ولو أن القرآن، القرآن ساندغن يا تكي تكنيا القرآن يا sẽn yaa mak tãms yaa tõnd sẽn na n võoga ãn amakini yaa t'a yɛɛ zĩigẽ wã sã n pa rẽ bɩ b kɩt tɩ pãse sẽn yaa tãng yaa tɩ tɩ tẽng kus n pãre aw kullima bihi lmauta maa tɩ kɩɩms gome sẽn na n vʋʋg n yik wa lama amanu pa na n kõ sɩd ye basrẽnda alamru ad yell yaa jamia a gill fãa yaa yaa Wẽnd n so la d ka zẽng ye ka na n kõ sɩda illa man saa rella ned ning Wẽnd sẽn date sẽn yaa liimã wã dũnã gayri ye la d ka zẽng ye. وإن أتوا لات فسان ونوا محمد بنين بام سنباود آية كان لما وكرنين أراد السابة سابنا تلغم إظهار ما سيابنين بناري أب سنباودن داتيا لا ياتي بيا b na kõ sɩd ne Wẽnd wa. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا أن لو يشاء الله tɩ Wẽnnaam sã n da rat yaa a na kãn neba جميعا أبزان فايا إلى الإيمان انتغلي من غير آية تبايري ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. كان باقي الذين سيان من نسبة كفروا يبتف دم يمكيا تبام يا بما صنعوا bũning bãmb sẽn tʋme kufrihim sẽn yaa b kɩfn yaa kaari'atu sẽn yaa halakre yaa namsgo bɩ sĩn fɩlba la ye sẽn yaa bala kobg toor-toore sẽn yaa kʋʋb yaa n yõgb yembd yaa la zabr yaa n ning b ware. Aw taawul sã n pa ne bɩ sig n paame yaa Mohamadu sẽn yaa fo tãpo kariban sẽn pẽ mindaari n yi bãmb yir sẽn yaa Maka hal tɩ Wẽnnaam pʋnem wa wa bãmb nengẽ sẽn yaa sõngre fo tõog bãmb wa Wẽnd yaa Wẽnnaam kõn yõsg almiada sẽn yaa pʋleng ye alhakɩka halla a sig n paamame yaa Hudaybiya tɩ yʋʋmde hal tɩ mak pakr wa ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. ولقد استهزئ hakika yaa lame sẽn yaa tõnd tʋʋm yaa fo Mohamad taoore wala sẽn yaande fo nabiyaamã la gom kãngã yaa sũ-sãams foogre nabiyaam yĩnga sallallahu alaihi wasallam sogla tɩlgr bee yĩnga tɩ maam Wẽnnaam kaoose lillazina sẽn yaa neb ninsba sẽn yab kɩbd dãmba rẽnda loogr poore astu mam yõk-b lame bilwʋkʋbati sẽn yaa namsgo yaa wãna kana ikabi b namsg sẽn yi. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموا أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. للذين أفمن هو يلا نين سي كاين تيسمي على كل نفس سيا يور فايا بومبا سنتومي سيا يل سمد لا يلبيدو yin ya wen wa kaman ana yiwa nin lisa kazalika sẽn n pa wa rẽnda sẽn yaa rugse la ka na n zems taab ye n yaa wãnde zug yaa tɩ b da maaname lillahi n kõ Wẽnd yaa sẽn yaa lagm n taare yeele Mohamado b sɩfa bãmb yaa lahu tɩ yaa Wẽnd wa yaa nin-bʋs la bãmba am bas rẽnda am tʋ nabiuunawu bãmb n na n togs Wẽnde bũmb n ninga sẽn yaa lagm n tar ne fo la a yaa lamu tɩ Wẽnnaam ka mi sẽn yi tẽng la sʋk n na n fasem yaa inkaari yaa kɩɩsg yĩnga la a sarika la wo la a man tar ka ne Wẽnd ye isbul yĩnga laokaana sã n dag n yɩɩm wa sẽn yaa Wẽnnaam minim wa a na n zẽkame ãn zaalikam n yi rẽnd wa ãn bɩ zaahirin bɩ yalla a vẽnegame sẽn yi koɛɛga bãmb sẽn tẽede baatɩli sẽn yaa zaalem la hakikatullahu pa la hakik ne rẽnd ye sẽn yaa zaalem wa basa rẽnda tɩ b dãmb paasame yaa sẽn yaa neb ninsb bala kabaru sẽn yab tɩ b dãmb yaa sẽn yaa bãmb sẽn dabse wa suddu la b gɩdg neb yaa. Tɩ b kõn kẽ kãndg sor ye. Ned ning Wẽnnaam sẽn mensa saba, fama lahu ka ne yẽnd saba min haadi sẽn yaa kãndr ye. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. Gee ne bãmb yaa sẽn yaa namsg wa, sẽn yaa dũni vɩɩm wa, sẽn yaa kʋʋb yaa la yembd yõgb wa, wala azabul lahirati alkiyom namsgo yẽnda kãnkã yɩɩda minu sẽn yaa dũniyã yaool n ka ne bãmb ye min waakin sẽn yaa gɩdgda min allahi tɩ b põs Wẽnde min azabahu sẽn yaa namsgo. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الدار الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار إنا لله وإنا إليه راجعون. مثل الجنة arzẽn sɩf yaa sẽn yaa arzẽn ninga wɩɩdal mutaku pʋlmã wẽn-zoatba t'a gir la naaru kosora na sã zotame n yɛɛ tẽngr wã t'a rɩɩb yaa bũmb b sẽn na n dɩ fɩɩ arzẽn pɔga daayim n yaa sẽn duumdi a ka na n sa ye wa zilluwa arzẽn maasẽ la a tãngsa wʋʋsamsẽn wũntoog pa paamd b ye le ad yĩnga wũntoog sẽn ka yaa sẽn yaa arzẽn wa arzẽn kãng yaa ukba lazɩɩna yaa neb nins yaoolem a takao bãmb zoyame a sirika sẽn yaa kɩvendo kɩf dãmb baasg yaa annaaru yẽnd yaa bugum. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من يجر بعد قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه ما. صدق الله العظيم. Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me tõnd Wẽnnaam kũu bãmba sẽn yaa Taureet la Linjiila wala Abdullahi bn Salam wa gayri t'a zẽng sẽn ka yẽnd yaa n yaa Yaood-dãmb sẽn yaa mumin rãmba yafrauna bãmb kɩdemdame bɩma bũmb n ninga b sikame ilekam wa fo Mohamad nengẽ ne sẽn zems yaa maa yĩndaun n be bãmb nengẽ wã la kɩf dãmb zãma yaa bãmb yaa neb ninsi t'a zaabo b tigma a taaba fo Mohamad yĩng yaa sẽn yaa beem maanego n yi kɩf dãmb yaa la Yahud dãmba man yunkiru neb nins sẽn kɩɩse baadawu a sãnda wa ka zikr rahmane wa rahman naab yel tẽere la bũmba sẽn sõt sẽn yaa togsga kul innama bãng tɩ yaa umirtu sagla maam Mohamado bũmb n ninga b sikame ileya tɩ wa mam nengẽ an a abudalla tɩ m tũ Wẽnde la m da lagem ya bii sẽn yaa Wẽnnaam tũudem ye toga nengẽ wã mam boola yãmba walmata. Sẽn yaa lebeng zĩiga pa ta wẽnd ning ye. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Mida inzal wala sikr bilgr wa yaa woto yĩnga ãngzannaawu tõnd Wẽnnaam sika alqur'ana t'a yaa buudo arab rãmb moore t'a kũum fo bʋ ne alqur'an yaa bayna naasi nebã ne taab sʋka fo Mohamad sã n sak n tũ awa n yaa tɩ f dãmb yam leedo bũmb ninga yad'unaka sẽn bool foo yaa n toga ning n wɛ sẽn yaa bãmb sore faradan makr yĩnga baadama bũ ning poore wa fo neng n wɛ sẽn yaa tawhiida ka ne fo Mohamad ye sẽn yaa sõngda n yi wẽnd neng n wɛ wala waakin gɩdgr ka yaa n yi fo Mohamad taoor ye sẽn na n gɩdg min azabi tõd Wẽnnaam namsg ye. Aya kãngã sigame lamma wakat ninga uyiruhu b zãnga Wẽnnaam nabiyaamã be kasrat nisaai t'a pagb yaa wʋsg yaa haizu zĩig ninga kaalu mak rãmb yeelame law kaana mursalan fo sã n yɩ yaa tõnd-tʋʋma sẽn yaa sɩd yaa naan n yɩ n yaa fo Mohamad maan sogl yaa n yigs yaa n bas dũni yaa la f bas pagba faraddallahu tɩ Wẽnnaam lebse a na n zẽkame aleyim tɩ f dãmb sẽn gom nabiyaam woto sẽn yaa bãmb koees wa bikauli ne Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele mam wẽename arsalna tõnd Wẽnnaam tʋmame n wa a yeela woto alhakik yaa pagb yɩɩm n wa nabi Suleiman nengẽ salasa miata imrati sẽn yaa pagb kobs-tã kuratan sẽn yaa burkĩm pʋgse la pagb kobs sopoe yaa sẽn yaa yem pʋgse Suleiman n soorẽ tɩ yaa tusru wɛ yɩɩm n yaa annabi Suleiman sãamba Dawud nengẽ miata imratan sẽn yaa pagb koabga la sẽn mag ne rẽnd yaa falam yakdawu ka tol n zãng yaa fi nubuwati yĩma b yiibã nabiyaam ye la yaa wãna yajaluna zalika tɩ yãmb tɩ f dãmb maane yãmb sẽn zãngẽ yaa fo nabiyaam nabiyaamdo bãng yaa annan kaooma tɩ neb yaa b yɩyame yaskuruna b togsame anwaan sẽn yaa kõbg yaa sẽn yi gẽdg yaa fɩ ibtaal nubuwati tɩ yaa nabiyaam nem sãam nem wa wala rẽenem sẽn wẽnse kauli rẽnem dãmb koees b sẽn yeele yaa bõe n maan tɩ tõnd tʋʋm kãngã t'a rɩt rɩɩb yaa la a kẽndame fil aswaki sẽn yaa raasẽ a na wa n wa zikruwa a togsg yaa surat al-Furqan ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل كتابا يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. ولقد أموينا أرسلنا تنوينام تمامي sẽn yaa tõnd tʋʋm yaa yi fo Mohamad taoore tõnd Wẽnnaam maaname la tõnd tʋʋm yaa sẽn yaa pagba la koamba wa anta fo Mohamad yaa fo wẽnda bãmba la pa yaa le rasuli sẽn yaa tõnd tʋʋm ye n yi bãmb nengẽ n yaa tɩ yam tɩ tõnd tʋʋmã wa ne wa sẽn yaa aya yaa illa bi isnillahi rẽnda Wẽnnaam daabo liannahu tõnd tʋʋm yaa a biidẽdb yaa yemse mar-booboona tɩ b wubd bãmb wa likulli ajali bee ne fãa tɛk yaa kitaabu a gʋlsame fɩɩ sẽn bɩ a pʋgẽ yaa sẽn yaa bugsg yĩnga Wẽnd n yẽesde n yɩ a nengẽ wã bũn ning Wẽnnaam sẽn date tɩ Wẽnnaam tãmle wa yĩngda wo be Wẽnd nengẽ Ummul Kitab lawl mahfuz walga wa huwa ad yẽnd yaa maa katabahu yaa bũmba sẽn gʋlse fil arzal zamaan kʋdgo wa imma nuriyannaka ba'da alladhina na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama alayka al-balagh wa alayna al-hisab. Amma tɩ tõnd wilg fo Mohamad yaa sẽn yaa sãnda ninga na idum tõnd sẽn pʋlmb yaa sẽn yaa rẽnd yaa minan azaabe sẽn yaa namsgo sẽn yaa fo vɩɩm pʋga sarta jawaabo wõrg n bee kɛɛngã fa zaaka ad rẽnd yaa aw natawafayannaka maa tõnd dee fo Mohamad yõore kabla taazibi tao tɩ d pa nam sobe adi yaa albalaagu taasgo roga ne fo Mohamad yaa la alayka pa rog ne fo Mohamadu illa tabale rẽnda taasgo geelg yaa bɩ tõnd Wẽnd nengẽ wa iza saaru tɩ b sã n wa baas yaa n wa tõnd Wẽnd nengẽ wa tɩ tõnd dol bãmba awalam yaraw anna na'ti l-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Yaa wa mak rãmb pa yã ye maamã Wẽnde naatʋl-ardi mam togla tẽngã n baooga yaa min atrafiya n yi bãmb kɩrengã sẽn yaa tẽng yokre kõ nabiyaamã sallallahu alaihi wa sallim sogla tɩlgr bee yĩngã Wẽnd yaa yahkum Wẽnnaam na n ka wa buudo a bõn na n dɩ pʋgẽ bɩ maa yaa saawo bũmba sẽn dat wa tɩ gedgr ka ye le hukmi sẽn yaa Wẽnnaam buudo ad Wẽnde sari ol-hisaab a geelg tʋʋla وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا. وقد الحقيقة يا نمني سمراب سمي من كمني سيابام توري. B nabiyaam namba tɩ yaa wala makaru mak rãmb nabsame bekam fo nabiyaamã almakaru la rabr yaa jami a zãng fãa yaa Wẽnd nengẽ wa. Mak rãmb dabr pa na n yɩ ka sẽn yaa Wẽnd dabsg wa liannahu adi Wẽnd yaa a na n zẽkame يعلم ما تعذب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. يعلم وإنم يم ما تكسب bũmb sẽn na n tʋm n sɛge sẽn yaa yõor o yõore segl n ninga yĩnga sẽn yaa rolb wa ade wãnde pʋwal makaru yã wala rabr yaa a zãng fãa wa bãng tɩ Wẽnd yaa na n waa bãmb nengẽ sẽn yaa rabr yaa n yi zĩig ninga la yazguru bãmb sẽn ka mi ye tɩ b na wa n bãngẽ b tʋlgame al-jiisu n yeel tɩ kõbgo sẽn yaa nin ning yaa ukba daare yir yaoolem sẽn yaa pẽgre fɩ daarl lairati alkiyom yir wa yaa bãmba na bãngẽ sã n yaa nabiyaamã na bãngẽ sallallahu alaihi wasallam sola tɩlgr been yĩnga la sahab rãmba. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا. ويقول الذين نبني سبيلا كفروا سيبكي فدم يا فو محمد باي مرسلا سياتون تومي yelgom yootãmb yaa ka faa sayiidan kaset sekame billahi Wẽnnaam nengẽ sẽn yaa maam Mohamad sʋka wa bayna kũum la yãmb sʋk yaa sẽn yaa mam sɩd kũuni wa ilmun kitaabe sẽn yaa gaf minem indahu be Wẽnnaam nengẽ min muminil yahuudu yahuudã mumin dãmba la nasaar dãmba. Bismillahi rahman rahim. Bismillahi sĩngã karengã n na n kos sõng ne Wẽnd yʋr albarka dũni yoalẽeda arrahim alkiyam yoalẽeda surat al Ibrahim la woto yaa mak la a sigẽ wa dẽnda aya kãng n pa sig maka yaa aya a yiibu fo sã n ka bãngẽ eeda wa isna wa arba wam tɩ yaa aya 95, yaa aya 94, aya 97, aya 91 la hafizu rãmb sʋs wa. Bismillahi rahman rahim. Alare kitabun anzalna ilayka litukhrija an-nas minan zulumati ilan sĩngã karengã n kos sõng ne Wẽnd yʋr albarka dũni yoalẽed wa alkiyam yoalẽed wa tɩ a wã ne la ra Allahu wilgame n tɩ Wẽnd yaa Wẽnnaam miyame bɩ muradi a sẽn tʋlge sẽn yaa lif rãmbã yiibu alqur'an kãngã yaa a yaa gab yaa anzalnahu tõnd Wẽnnaam sika n wa fo nengẽ wa yaa Mohamado bũn yĩng tɩ b yiis neb yaa tɩ b yi kɩf n lika ila nuu tog. Yiimãng nuurã bi isne rabbi saba Wẽnnaam daabo ila siratil aziz n na n tog sor sẽn yaa wilg sore ala n yĩngi n yaa pẽgr sore. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين. Wilgame tɩ Wẽnd yaa Allah ye Wẽnd la naab ninga bũmb sẽn be saagẽ yaa la sẽn be tẽng yaa Wẽnd n so n yaa naam yaa la a naaneg yaa la a yemse a wayl yaa bugum kosoogo be ne kɛb dãmba mini azaban sadi tɩ b na n paam namsg. Alhamdulillah alladhi salaka bi ahbabihi sawa asabi wa wafaqahum limardati fanala aljaza asabi walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. صدق الله مولانا العظيم وبلغ الرسول الكريم ونحن على ذلك من السعيدين وبه مؤمنون ومصدقون. Tɩ woto yaa kasɛt sẽn na n paase sẽn yaa yoobe Alhaji Ahmad Kanazoe maana ania tɩ na n nekd mengã la d mabiisã fãa Burkina Faso la zẽngã sẽn pa yɩ ne Burkina Faso. Alhamdulillahi alladhi salaka bi ahbabihi sawa'a as-sabil wa wafaqahum limardatihi fanalu al-jaza al-jazil والصلاة والسلام على الأسطى العظماء لنا في كل نعمة سيدنا محمد الذي أرسله الله لجميع العالمين رحمة وعلى آله الطاهرين وأصحابه وجميع التابعين آمين. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أفمن يعلم يلا من سني أنما تبمنينا أوسيكم إليكم وفو محمد إن يفسبوين و tɩ yẽnd yaa sɩda paama bihi f kõ sɩd ne rẽnda ka mana wa a na yɩ ne ninga ama sẽn yaa zoangã la a yaalamu yẽnda ka mi bũmb ye wala a yʋʋminu bii pa kõ sɩd ne Wẽnd ye ka na n zems taab ye ade yaa ulul albaabi yãmb bɛɛl dãmba yatazakaru bãmb sagenda b menga alladina yufuna biahdillahi wala yankuduna almisaka walladina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yafuna su'al inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allazina Wẽnnaam yetɩ neb ninsi bãmb pidsdame bi ahdillahi Wẽnnaam alkaoole almahuzu Wẽnnaam dɩkame alayhim ne bãmba. Tɩ bãmb yaa fi alimu zarra ne tɩ be alimu zarrat aw kullu ahadin sã n pa ne yaa alkaool gilli wala yankuduna bãmb pa gilgde almisaka pa gilgd alkaool ye n bas liimãng ye maa faril wa. Wẽnnaam yet neb nins me bãmb tokdame maa amara llahu bũmb ning Wẽnnaam sẽn sagle bihi ne bũmb ninga an yusala n yeel tɩ b tõk yaa sẽn yaa liimãngõ warahmi la b tõk rogem wa gayri zalika la zẽng sẽn ka rẽnda bãmb yaɛsame rabbahum b soaba Wẽnnaam pʋlem beedo bãmb yaɛsame suul hisabi geelg sẽn yaa wẽnga a tʋ rengã taoore والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذين Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me sabaru b maana suuri ala taati n tũ Wẽnd wa bãmb deega balg wa bãmb yia wẽn-kɩɩsgo ibtiga la bãoodame wa rabbi saba Wẽnnaam yaoodo la gayri la d ka zẽng min aradi dũniyã sẽn yaa ãndũni lag ye bãmb yalsa pʋʋsg tɩrga wa ãnfaku bãmb kõtame fɩ taati sẽn yaa Wẽnnaam tũudem pʋga bũmb n ninga razaqnahum tõnd sẽn dɩlg bãmb yaa sẽn yaa solgre bãmb kõtame sã n yaa vẽnegre bãmb kõtame bãmb tusdame bilhasanati tʋʋm sõng la b rɩkd n tus yaa sã n maan wẽnga wa neb sẽn ka bãng bãmb võore bilhilmi tɩ bãmb maan sugri neb sã n nams bãmb yaa besabri tɩ b maan sugr wa a nin-bãmba lahum bee bãmb nengẽ ukbata yir yaoolem sẽn yaa pẽgre alkiyaoom yir wa fo sã n ka bãng wa yaa arzẽn la rẽnd wa la y laaga y roo min aradi dũnã ka sabre wa sẽn na n maan sugr yaa liyukalu b yeelame maa akmala sabrahu yaa bõe n yɩɩda sugr maanego maa akmala sabrahu yaa bõe n yɩɩda sugr maanego wa sadda quwatahu bõe n yɩɩda pãnga bãmb namba awle ayo aabu bũmb ning tɩ b ra wa zãngã ye alal gɛsɩ a sũ-sãang zug wa tɩ bãmb dãmba aw la tastamit bihi laadaaye bũmb ning tɩ ra yɩ bɛɛb laad ye wa gayri zalika la zẽng sẽn ka rẽnd yaa sẽn yaa yɛl wɛ allati yɛl ninga takuna a yɩtame ligayri wajillahi tɩ yaool n ka Wẽnnaam ning ye sugr maaneg sẽn yɩɩde tɩ wajillahi yaa sẽn na n yɩ Wẽnnaam ninga sẽn yaa na-kãseng naaba sẽn yaa wʋsgo kaala taala zẽk n naab yeelame wa basɩr sabiri no sugr dãmb sũuri. Donc aya ra tɛka togsg waame إذا كان يوم القيامة alkiyom daar sã n tog n ta yaa نادى المنادي tɩ moon moon n boole ليكون أهل الصبر tɩ sug dãmb yik n yalse nebã yalsdame n yi neb nengẽ wa فيقال لهم tɩ b yeel bãmb yaa انطلقوا kẽng ya إلى الجنة tog arzẽn wɛ tɩ malɛk rãmb seg nebã فتقول malɛk rãmb yetame إلى أين yãmb lebda yɛɛne nebã yetame إلى الجنة lebda arzẽn wɛ tɩ malɛk rãmb yeel yaa tao tɩ b na n pa geel yãmba a yetame نعم rẽ sẽn yaa sɩda malɛk rãmb yetame من أنتم yãmb yia yɛɛne nebã yetame نحن tõnd yaa sug dãmba malɛk rãmb yetame وما كان صبركم yãmb sugr yɩ wãn wãna nebã yetame صبرنا tõnd da maanda sugri sẽn yaa tõnd meng yĩnga على طاعة الله n tũ wẽnd wa tõnd maanda sugr yaa عن المعاصي الله n yi wẽnnaam kɩɩsgo tõnd maana sugr yaa على البلايا n dee balago la dee zarb wa في الدنيا an dũniyã tɩ malɛk rãmb yeel bãmba tɩ legr yaa bɩ ne yãmba بما صبرتم bũ ning yãmb sẽn maan sugri wãnde yɩ neema عقبى الدار sẽn yaa yir yaoolem ينالونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار صدق الله العظيم. Bãmb kẽ arzẽn wa ومن صلح la bũmb ning sẽn manege n yi b saam dãmb nengẽ n yi bãmb pagba la bãmb koamba وإن لم يعملوا baa tɩ pagb la koam sã n pa tʋme بعملهم sẽn yaa zaksa b sẽn tʋme koamba yɩtame في درجاتهم sẽn yaa b saam dãmb daraja pʋga tɩ yaa waoogr yaa لهم saam dãmba malɛka rãmba يدخلون bãmb kẽedame عليهم sẽn yaa bãmb nengẽ sẽn yi rag noor woo rag noor wa sẽn yi arzẽn dag noyã أو القصور sã n pa yaa ɩtaas rãmba sẽn yaa bãmb kũm rẽenam sẽn yaa taataare يقولون malɛk rãmb yetame سلام عليكم yel-sõm be ne yãmba بما صبرتم bũmb ning yãmb sẽn maan sugri في الدنيا sẽn yaa ãn dũniyã wãnde yɩ neema عقبى الدار sẽn yaa yãmb yir yaoolem والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم لعنة ولهم سوء الدار. إنا لله وإنا إليه راجعون. الذين Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me bãmba wiigame ahadallahi sẽn yaa Wẽnd sẽn dɩk alkaoole من بعد ميثاقه b alkaoola rɩkr poore. ويقطعون Bãmba wãoogame ma amara llahu bũmb ning Wẽnnaam sẽn sag tɩ b wãage sẽn yaa alkaoole n yʋʋsala n yɩɩ tɩ b tõk rogem. Bãmba sãamame fil lardi sẽn yaa tẽng pʋga sẽn yaa kɩfemdo walma aasi la wẽn kɩɩsgo a nin-bãmb yaa bɩ ne bãmba la natu Wẽnnaam yel-sog zaagre na n paama bãmb yaa sẽn yaa baas wẽnga alkiyom yirwa fo sã n ka bãngẽ jahannama yaa jahannam. Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru wa farihu bil hayati dunya wa man hayatu dunya fil akhirati illa mata. Allahu wilgame n tɩ Wẽnde yabsutu riskam Wẽnnaam yadgda paango liman yasau ned ning Wẽnnaam sẽn date tɩ Wẽnnaam weoog paango liman yasau yẽ me yaa ned ninga sẽn date mak rãmb kɩdemame parasã batare sẽn yaa waoog meng kɩdengo sẽn yaa a mini vɩɩm wa a moore bɩ maanaalu bũmb ning bãmb sẽn paame sẽn yaa ãndũniyã ãndũni vɩɩm pa yɩ fɩ jãnemã hayaati laahirati alkiyom vɩɩm pʋga illa matau rẽnda wʋm noog bilf bala yatamattau bihi sẽn na wʋm noog ne rẽnda t'a yãk n looe. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. ويقول الذين نبني سيرا كفروا sẽn yaa tɩ b dãmb n yi mak yaa laola unzila hal yalla b ka na n siki a Mohamad nengẽ wɛ sẽn yaa ayare min rabi yɛɛsa ba Wẽnd nengẽ wala nabi Musa ra saare la a nug sẽn lebg lam torsa la nabi Saalf yogemde kullahum Mohamad yeelgem yood dãmb woto yeelb tɩ Wẽnd yaa Wẽnd n menesde man yasau ned ninga sẽn data idlalahu sẽn yaa menengo ka na n naf ye yẽnda sab neng n yi sẽn yaa yel-soalem ye sẽn yaa bũmb wa Wẽnnaam kãndame ile n toga dĩin yaa man anaaba ned ning sẽn lebsa menga tog Wẽnnaam nengẽ. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين Wẽnnaam yeelame tɩ neb nins me sẽn kõm Wẽnnaam sɩda bãmb yõgename kulubuhum sẽn yaa bãmb sũyã bizikrillahi sẽn yaa Wẽnnaam pʋlem sõngo keelge bizikrillahi Wẽnnaam pʋlem sõngo tarma innan kulub yõgna mumin rãmb sũyã. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى. La wa husnal ma'ab. Alladina. Wẽnnaam yetɩ neb ninsi sẽn kom wẽnd sɩɩda wa amilu bãmb tʋmame asaliyati sẽn yaa tʋʋm-sõm yã arzẽnna tẽng yaa a we sajarati sã n pa rẽ yaa tɩɩga sẽn be arzẽn pʋgẽ yaa yasiru rakibu zãmbd kẽndame fɩ zilliya a maasem pʋga sẽn yaa yʋʋm koabga t'a pa pasga ye bee ne bãmba wa husnan ma'ab sẽn yaa lebg zĩig sẽn yaa neere wa asluha wilgame n ta yãgr yaa fɩ daar n nabi bee nabiyaam yir wa sallallahu alaihi wa sallim sogla tɩlgr bee yĩnga wa fi kulli daarin tɩ be yir fãa pʋgẽ yaa sẽn yaa tuk yaa sẽn be arzẽn pʋgẽ yaa sẽn be a pʋgẽ yaa tɩɩgã tara wila lam yaalukullahu wẽnnaam pa naane laonan sẽn yaa kõbgo la tɩ puuwa rẽnd tɩ bɩ a pʋgẽ wɛ sẽn be tɩɩgẽ yaa rẽndame n t'a yaa tĩm-tĩm walam yaalukullahu wẽnnaam ka naane sẽn yaa tɩ-biisi la sõmgde illa wa fiya rẽnd tɩ be arzẽn tɩɩgẽ sẽn yi arzẽn tɩɩ yaa yãmba-wo a bũndame min asliya n yɩ a yãgẽ wã ko-nina yiibu kaafuur yita be salsabil koso yita be tɩ vã-woo vã yaa sẽn be tuuba tɩɩga t'a zollu ummatu poorẽ dãmb nabiyaam poorẽ dãmb sõsda be ahlil jannati arzẽn dãmb fut yaa taharuju a yitame min akmamiya sẽn yaa tɩɩgã wʋʋdo fãn-teed yaa sũm-bũndi la faas teedo yitame minha sajarata tuuba sẽn yaa wiidi sẽn ninga yaa n ning salba wã yogmã yita be sẽn yabga yaa b noy bãs rũur yita be wa maa zakarahu lmufassiru tafsir dãmb sẽn togse fi tafsir tuuba sẽn yaa tuuba maana yaa koɛɛsã yiibu a yia koeese kasiratan sẽn yaa wʋsgo koɛɛga yembre yeelame innahu sajarata tuuba n boolame minallahi n yi wẽnnaam nengẽ n kõ bãmb كذلك أرسلناك بأمة قد خلت من قبلها أمم لتبلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون. كما أرسلنا ولا تنوينام سنتم سيا نبيام نام يا فو محمد تولي yaa woto yĩnga arsalnaka tõnd tʋma foo yaa sẽn yi zãma wa hakɩɩka loogame min kabliya tao tɩ fo pa wa ye sẽn yaa zãma wa bũ ning tɩ f karem n wilgi sẽn yaa bãmb yaa allazi bũmb n ninga tõnd wẽnnaam tʋma wa ye ileka wa fo Mohamad nengẽ tɩ mak rãmba tɩ bãmb kiide birramane kolo wa rãmb. Kan waile mata. بالرحمن. Rahman naaba wẽn la b kɩɩsẽ حيث n yi zĩig ninga kaalu mak b dãmb sẽn yeele wakat ninga umiru sẽn wa n sagl b yaa n yeel tɩ b maan sujud yaa lahu sẽn yaa wẽnd wa man rahman la b yet tɩ bõe la rahman naaba yeel b yaa yaa Mohamadu wẽnde rabbi la maam Mohamad saba tũun tɩlg naab ka ye rẽnda wẽnde tawakaltu mam moblem yelle ale sẽn yaa wẽnd wa mam lebsem ninga ile tɩ wẽnnaam nengẽ aya kãngã tõnd sẽn na n karema sigame wakat ninga kaalu mak tɩ b dãmb n wa n yeele b yeela wẽnnaam nabiyaamã n kũnta fo sã n yɩa n yaa nabiyaamã fa sayiru tɩ kẽn yaa ãna tõnd mak wa jibaal l makata tɩ mak tãms kẽne wa ja'alna maan n kõ tõnd yaa fiya sẽn yaa mak yaa anharan sẽn yaa ko-soodo la ko-nin yaa linu'arrisu tɩ tõnd paam n sel tɩɩse la tõnd ko-ki wa b aslana vʋʋ tõnd yĩnga sẽn yaa tõnd saam dãmb yaa sẽn kaeb yaa yukallimuna tɩ b gom n togs tõnd yaa n yeel tɩ foo yaa fo yaa nabiyaamã ولو أن قرآنا زيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. ولو أن القرآن ساندغن تكي يا القرآن يا sẽn yaa mak tãms yaa tõnd sẽn na n võoga ãn amaakini yaa t'a yɛɛ zĩigẽ wa sã n pa rẽ bɩ b kɩt tɩ pãse sẽn yaa tãng yaa tɩ tɩ tẽng pus n pãre aw kullima bihi l-mauta maa tɩ kɩɩms gome sẽn na n vʋʋg n yik wa lama amanu pa na n kõ sɩd ye bas rẽnda alamru ad yell yaa jamia a gill fãa yaa yaa wẽnd n so la d ka zẽng ye ka na n kõ sɩda illa man saa rella ned ning wẽnd sẽn date sẽn yaa liimã wa duna gayri ye la d ka zẽng ye. وإن أتوا لا تفسان ونوا محمد بنين بام سنباودي آية كان لما وكرنين أراد السابة سابنا تلغم إذا حرما سيابنين بناري أب سنباودن داتيا لا ياتي بيا b na kõ sɩd ne wẽnd wa afalam yayadi alladina amanu an law yasa Allah la rannasu jami'an. An law yasa Allahu tɩ wẽnnaam sã n da rat yaa a na kãn neba جميعا أبزان فايا إلى الإيمان انتغلي من غير آية تبايري ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل. قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Ka na n bak ye allazina sẽn yaa neb ninsba kafaru n yab tɩ b dãmb n yi mak yaa tɩ paam bãmb yaa bɩma sanaawu bũn ning bãmb sẽn tʋme kufrihim sẽn yab kɩfn yaa kaariatu sẽn yaa halakre yaa namsgo bɩ sĩn fɩlba laaye sẽn yaa bala kobg toor-toore sẽn yaa kʋʋb yaa n yõgb yembd yaa la zabr yaa n ning b ware awtaul sã n bãne bɩ sig n paame yaa Mohamado sẽn yaa fo tãpo kariban sẽn pẽ mindaari n yi bãmb yir sẽn yaa Maka hal tɩ Wẽnnaam pʋnem wa wa bãmb nengẽ sẽn yaa sõngre fo tõog bãmb wa Wẽnd yaa Wẽnnaam kõn yõsg almiada sẽn yaa pʋleng ye alhakɩka halla a sig n paamame yaa Hudaybiyat yʋʋmde hal tɩ mak pakr wa ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. ولقد استهزئ حقيقة yaa lame sẽn yaa tõnd-tʋʋm yaa fo Mohamad taoore wala sẽn yaande fo nabiyaamã la gom-kãngã yaa sũ-sãams foogre nabiyaam yĩnga sallallahu alaihi wa sallam sogla tɩlgr bee yĩnga tɩ maam Wẽnnaam kaoose lillazina sẽn yaa neb ninsba sẽn yab tɩ b dãmba rẽnda loogr poore astu mam yõk-b lame bil-wʋkʋʋbati sẽn yaa namsgo yaa wãna kaana ikaabi b namsg sẽn yi afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل. للذين أفمن هو yala nin sẽn yɩ kaayim t'a yasame ala kullu nafsin sẽn yaa yõor fãa yaa bũmba sẽn tʋme sẽn yaa yel-sõmde la yel-beedo yẽnd yaa Wẽnd wa ka man a na yɩ wa ned ninga leesa kazalika sẽn n pa wa rẽnda sẽn yaa rugse la ka na n zems taab ye n yaa wãnde zug yaa tɩ b da maaname lillahi n kõ Wẽnd yaa sẽn yaa lagm n taare yeele Mohamado b sɩfa bãmb yaa lahu tɩ yaa Wẽnd wa yaa nin-bʋs la bãmba am bas rẽnda am tunabiunahu bãmb n na n togs Wẽnde bũmb n ninga sẽn yaa lagm n tar ne fo la yaalamu tɩ Wẽnnaam ka mi sẽn yi tẽng la. Sʋk n na n fadem yaa inkari yaa kɩɩsg yĩnga la a sarika la a wo la a man tar ka ne Wẽnd ye. Isbul yĩnga laokaana sã n dag n yɩɩm wa sẽn yaa Wẽnnaam minim wa a na n zẽkame an zalika n yi rẽnd wa an bizahirin bɩ yalla a vẽnegame sẽn yi koɛɛga bãmb sẽn tẽede baatili sẽn yaa zaalem la a hakɩɩkatʋ-lahu pa la hakɩɩk ne rẽnd ye sẽn yaa zaalem wa basa rẽnda tɩ b dãmb paasame yaa sẽn yaa neb nins bala kabaru sẽn yab tɩ b dãmb yaa sẽn yaa bãmb sẽn dabse wa suddu la b gɩdg neb yaa tɩ b kõn kẽ kãndg sor ye. Ned ning Wẽnnaam sẽn mensa saba fama la wu ka ne yẽnd saba minaadi sẽn yaa kãndr ye. Lahum azabu fil hayati dunya wala azabu l-akhirati asaku wa ma lahum min Allahi min wakil. Bee ne bãmb yaa sẽn yaa namsg wa sẽn yaa dũni vɩɩm wa sẽn yaa kʋʋb yaa la yɩmbd yõgb wa wala azabu l-akhirati alkiyaoom namsgo yẽnda kãn-kãn yɩɩda minu sẽn yaa dũniyã yaool n ka ne bãmb ye min waakin sẽn yaa gɩdgda min Allahi tɩ põs Wẽnde min azabahu sẽn yaa namsgo. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الدار الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار إنا لله وإنا إليه راجعون. مثل الجنة arzẽn sɩf yaa sẽn yaa arzẽn yĩngã wɩɩda l-mutakun pʋlmã wẽn-zoatba t'a gir la naaru ko-sora na n zotame n yɩ a tẽngr wa t'a rɩɩb yaa bũmb b sẽn na n dɩ fɩɩa arzẽn pɔga daayim n yaa sẽn duumdi a ka na n sa ye wa zilluwa arzẽn maasem la a tãngsa wʋʋsamsem wũntoog pa paamd b ye le ad yĩnga wũntoog sẽn ka yaa sẽn yaa arzẽn wa arzẽn kãng yaa ukba lazɩɩna yaa neb nins yaoolem a takawu bãmb zoyame a sirika sẽn yaa kɩvendo tɩ b dãmb baasg yaa annaaru.